Azul fell-awen. Abrid-agi ad xedmeɣ amɣid, asif. L'accordage n la guitare-nwen bac tzemrem ad t-tebɛem, un demi-ton plus bas. Donc, s tserrḥem s la case. Donc, xedmet aḍad-nwen dagina, treglem akk les fils-agi, accordage standard. Tzemrem s tserrḥem i lexyuḍ ad yeffeɣ-d bien. Mais ad wen-d-ɛawdeɣ, ad wen-d-ssineɣ déjà tekkat akkagi, mais wala Rebbi, elle est plus facile lukan ad tesxedmem un capo à la troisième case-agi dagin. Tesxedmem un capo ar dagina, ad tzemrem ad t-tebɛem, ad teffeɣ relativement plus facile. Vous allez comprendre après mi ara t-tebɛeɣ, ad twalim, ad xedmeɣ les deux façons, après ad twalim s yiman-nwen la différence. Donc voilà, donc on va suivre comme d'habitude et puis on va voir ce qu'on peut faire avec tout ça. Allez. Voilà, s nɛawed ccɣel-agi-nni, ad twalim amek. Donc, tdimari seg. Voilà, donc, wagi dagi, on fera toujours yers, akken ad twalim amek. Bon, si ad d-ɛawdeɣ mebla ma xedmeɣ aṭas n les fausses notes. Voilà, acki s ttawil, s ttawil, bien ulac arriyec, c'est normal, xaṭer mux tzemrem ad tebɛem les notes. Sinon, acki rrek ad d-tfak. s ttawil. Awen-id-sfehmeɣ ayen i wen-nniɣ zgelli, kun ad txedmem akapu dagina, ad d-teffeɣ am akken-nni tekkatem-tt kan akkagi dagina. Vous allez voir. Sya wagi, sya wagi, il est un peu difficile. Hop là. Vérifier kan. Voilà, il faut. Donc, tura, kun ad netbeɛ akkagi, vous allez voir. Ça va être un peu plus facile. Donc, akkagi, c'est exactement les mêmes notes, mais au lieu la quart note-agi dagina ad t-id-tekkatem ar dagi, ad tuɣalem ad tekkatem kan ar dagi, ad yuɣal am akken dagi i tellam au niveau de la manche. Donc, ad nsi ad nexdem. Donc, tura dagi ma ad démarrer, zgelli mi tt-ndémarrer, obligé nsers aḍad-nneɣ dagina, après nengez-d ar dagina. Donc, tura, puisque le capo dagi, donc, d netta ara ijwin la rôle n les notes-agi dagi. Donc, nekkni, on va s'en occuper, on va s'occuper dagi. Donc, ad teffeɣ akka le démarrage. Donc tura, je vais vous montrer une astuce. Ma yella tebɣam ad tettɣennim weḥd-wen mebla ma tettabaɛem-t-id, donc tzemrem ad s-tbeddlem la gamme dans ce cas-là. Donc ta dagi, taɣect-agi ma tɛemmer-ikem, tettkumaṣi akka. Voilà. Donc, la note-agi yellan dagini, on va essayer ad tt-id-nerr ar dagi. Donc tella dagi, ad tt-id-nerr ar dagi. Donc ad nreculer, donc une, deux. Donc ma yella tagi ad tuɣal ad twexxer ar deffir s deux cases. Donc tinna yellan le vide dagini, ilaq ad twexxer s deux cases. Qu'est-ce que ça veut dire? Tagi ma twexxer s deux cases ar deffir. Tella dagi. Donc tagi d l'équivalent-is lxiḍ-agi ufella d wagi. Donc ma nwexxer s deux cases, donc ad twexxer yiwet, yiwet, snat. Donc ad teffeɣ dagi. Donc tagi. Nezmer ad t-id-nexdem dagi. Nezmer ad t-nexdem dagi. Donc tettdimari s akken, d la note-agi n dagi, ma twexxer s deux cases ad tuɣal tagi. Voilà. Si nufa-d, mi d-nufa amek ara tdimari, après c'est facile. Donc on va se retrouver akken i d-nxeddem zgelli dagi s ukapu, ad t-id-nxeddem dagi. Acu, c'est pas la même gamme, ur tezmirem ad tebɛem amɣid ma ad d-ittɣenni, acki tbeddlem la gamme. Acu, ça vous permet, ma ur tesɛim ara akapu, ad tt-id-tewtem dagina, s uquart de note-agi n dagi, au lieu d'utiliser s wigina. Donc ad teffeɣ akka. Voilà, ula d nɛawen-d akk ayen ɣef taɣect-agi. Bon, certes, il y a certaines fausses notes, mais je suis loin d'être un professionnel. Donc, je partage yid-wen ayen ssneɣ, et puis ceux qui trouvent que je suis pas assez compétent pour donner des cours, ben, je suis désolé, d ayagi ssneɣ. Vous n'avez qu'à montrer acu tessnem pour que les gens puissent apprendre mieux. Saḥitu.